Cynesa'r popdy i 200 gradd Celsius. Rho'r peli cig ar y tre metal a'i roi yn y popdy. Tora 1 nionyn a 2 glof o arlleg yn fan a'i rhoi mewn padell ffrio efo chydig o olew. Tora tua 4 darn o seleri, 1 pupur coch ac 1 pupur melyn yn fan a'i ychwanegu at y badell ffrio. Wedi'r seleri a'r pupur goginio chydig, tora 1 courgette a'i ychwanegu at y badell ffrio. Tora chydig o fadarch ac ei ychwanegu at y badell ffrio. Rwan am ychwanegu chydig o flas, ychwanega 2 dyn o tomatos, 1 llwy bwdin o siwgr brown, 2 lwb bwdin o saws Worcestershire, stoc cigeidion, ac yna rho ddŵr berwedig yn y tiniau tomatos a'i ychwanegu at y badell ffrio. Yn olaf, ychwanega fasil a rho'r badell yn ôl ar y gwres a'i adael i ffrwtian ar dymheredd isel. Ychwanega'r peli cig wedi coginio at y saws. Gweina hefo chydig o basta a mwynha.